Non het jong HSLC asatlang along ke-undun atum aphan Langtuk Kiling arong asor pen karchopon. Lasonsi pini Jangmi achiklo niphai 22 arni, lakha 24 Deopani constituency keparlo Bornirja Langtuk Kiling arong along non het jong HSLC asatlang along ke-undun abangphu bangpi atum aphan Langtuk Kiling Village Level Committee atum pen patirpi ponsi bang kethom HSLC asatlang along ke-undun amusomar atum aphan man kedo Karbi apho pen karchopon. Bangso karchopon ajai mek along rong asar pen chenglok penan kethe keding atum chetongdunsi bangso karchopon amei mesen pen pachun ponlong pamelo. Bokajan pen Lawrence Lekthe, Loti Kimi News, Karbi Anglong. Kiling arong along non het jong matric asatlang ke-undun aphan karchopon, pini si kechengsi lang ma, nanglitum ma aphrang pen ta lapuson asai klembom? Oh, lake mane lason henlo. Nelitum mane kechengpon ke kedamtang aningkan pensi nelitum chengpon. Lapen pining an abangke ingdeng hini lo. Lapen nelitum ini organization lason si pini ta kali. Isi committee pusi nelitum la rong along kechi-ir do. Langtuk Kiling Village Level Committee. O laso kechi-ir do, laso hoi pensi nelitum mane labangso rong osomar atum aphan bang bang arong ason, bang bang arong ason thak kachingthur, mate kacharli, ansose kepa-undunji, kepathekdunji aphan pusi. Thekthedet sitame kematha ponlo, kematha pi ponlo, lasi nelitum labangso asai angdeng ta kedeng ponlo. Pini nanglitum arong labangso arong along pen pini matric asatlang bang ko-an lo ke-undun? Nelitum along pen pini ke la nelitum osomar atum bang thomkep. Arloso inut lapen pinso so bang pini. Bang thomkep lo ketok atum ta bang thom ta un-edetlo. Kevangjilang arni ta lapuson nanglitum klem ponbomjilang? O, un-an ke lapuson thaksi bor-i ponbom pu pusi nelitum matha ponlo. Ansose non bihek bihek amumar atum sitame la ansose akacharli angdeng along sitame kepa-undunji, kepaledunji aphan si aning kerum pon, laso alam abangke nelitum abangke ington ponpelo lapen alangtum aphan ke karchopon abar asai angdeng abangke kevangjilang apor an sitame nelitum deng ponbom pu pusi matha pon. Mamuso? Neli men ke Binarson Killing. Nangli konat school pensi matric ketokdunlo? Gudam English High School pen Japrajan. Nang matric labangso asatlang kachepa-undunji aphan nangli kacharli kopipilo kachesik? Sik ke neli tuition ni NE guide ta ave, mina ya kitab pori pensi. Oh, no, no. Dak te bokha Deopani College. Aphrangsi nangli men chethan mamuso? Neli men ke Mirjalin Tokbipi. Nangli konat school pensi matric asatlang kachepa-undunlo? Neli Kakharajan Saraswati Vidya School pen. Private school pen. Nangli kacharlibom ahut nangli aim kopilo? Arnisi mane lason monit atum aim do, laso aim nang kopine kachesik do ma? Neli aim in life abangke la-an ke mathadamde. Mate la exam abang undun nangji pulo, la-an undun chot an lo. Nang kacharli o pen kopine keklemji aphan nangning kehang puson do ma? Neli matha ke matha sita kosonji ne chot. Neli men ke Homson Bey. Nangli konat school pensi matric? Neli dak Bordega Langli English High School along pensi. Nangli kaposon chetong pon? Ave, neli siksak. Neli ta lason tuition NE ke charli lapu charlibomlo ke ajojo lapu charlilo anke lapusi tobom-bomlo. Nang hem pen school hem ko-an kahelo dolo? Doji 1.5 kilometer bak doji bo. Nang hem sarpi sarbura kopi asai si klembom? Pulo la hem asai si pu klembom. Nang non la matric asatlang un-elo, nang college kedunji aphan nang kopine kasiksak, admission aphan, uniform aphan lahai pine kasiksak thetan ason do ma? Non ke chinilo, seta sap sap dolo. Nang? Neli dak Deopani College. Nang hem family pen nang si matric pass ke-un cheng ma mate nang pen aphrang dolo? Oh, ne first lo. Ne first lo ke-un cheng. Nangphan matric ketokji ahut komane lapuson nangkethandun, nangkemumdun lapuson do ma? Na, la-an pensi. Kemum. Ta, chalo ta.